Yeqqar-d Nnabi عليه الصلاة والسلام: إن الله لا ينظر إلى صوركم ولا إلى أجسامكم ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. Ṛebbi lɛalamin, ay aytma, ixleq-d lexliqa-ines, wayi d aɛrab, wayi d aqbayli, wayi d aṭelyani, wayi d amirikani, wayi d aberkan, wayi d amellal, wayi d awraɣ, wayi d agezlan, wayi d aṭewlan, wayi d amufay, wayi d arqaq. Ṛebbi lɛalamin ur iṭṭalay ara merra ɣer lackal. Wayi icbeḥ, wayi ur yecbiḥ ara, Ṛebbi lɛalamin ur iṭṭalay ara merra wakk annect-a. Ṭṭalay ara wakk annect-a. D acu d lmiqyas, d acu d lmizan? Lmizan ɣur Ṛebbi lɛalamin ayen illan deg ulawen. Ayen illan deg ulawen. وهو تقوى الله عز وجل. Lxuf Ṛebbi, lxecya Ṛebbi, d nniya-inek a yemma. Ma yella teṣfa gar-ak d lɛibad, ad tnejḥeḍ deg ddunit-ik. Akumirsu i yellan amin, ssnen-t lɛibad s tidet, ixeddem tidet, ur iskiddib ara, ur ixeddeɛ ara, ur ittɣucc ara, isɛa nniya, itteddu s nniya waḥid lɛibad. Wayi lɛibad merra ad t-ḥubben, t-ḥubben lɛibad merra, wa t-qadren, yerna ad t-iǧɛel Ṛebbi lɛalamin lqabul deg lqaɛa. Winna kadalik isɛan nniya s yar-as d Ṛebbi lɛalamin, kadalik ay aytma. إن الله لا ينظر إلى صوركم ولا إلى أجسادكم ولكن ينظر إلى قلوبكم، walakin ilaq ad tepruvid, وإلى أعمالكم.